Zbyt stary, żeby nosić broń i walczyć jak inni. Wyznaczono mi z łaski podrzędną rolę kronikarza. Zapisuję nie wiadomo dla kogo dzieje oblężenia. Mam być ścisły, ale nie wiem, kiedy zaczął się najazd. Przed 200 laty, w grudniu, wrześniu, może wczoraj o świcie. Wszyscy chorują tutaj na zanik poczucia czasu, jak dzisiejszy czas widziała. Pozostało nam tylko miejsce, przywiązanie do miejsca. I jeszcze dzierżymy ruiny świątyń, widma ogrodów i domów. Jeśli stracimy ruiny, czyli walną telewizję, nie pozostanie nic. Piszę tak, jak potrafię, w rytmie nieskończonych tygodni. Poniedziałek, magazyny puste, jednostką obiegową stał się jeden szczur. Wtorek, burmistrz zamordowany przez niewiadomych sprawców. Adamowicz. Środa, rozmowa o zawieszeniu broni. Nieprzyjaciel internował posłów. Nie znamy ich miejsca pobytu. Czytaj, miejsca kaźni. Czwartek po burzliwym zebraniu odrzucono większością głosów. Wniosek kupców korzennych o bezwarunkowej kapitulacji. Piątek, początek dżumy. Pandemii. Sobota, popełnił samobójstwo NN, nieznany oskarżyciel Kaczyńskiego. Niedziela, nie ma wody. Parliśmy mur przy bramie wschodniej, zwanej bramą przymierza. Nie monotonne to wszystko, nikogo nie zdoła poruszyć. Unikam komentarzy, emocje trzymam w karbach, piszę fakta. Tylko one cenione są na naszym rynku. Chociaż z niejaką dumą chciałbym wspomnieć światu, że wyhodowaliśmy dzięki nienawiści dzieci nienawidzące. Nasze dzieci nie lubią bajek. Bawią się w zabijanie, na jawie i we śnie marzą o chlebie, zupie i kości, zupełnie jak psy i koty. Wieczorem lubię wędrować po rubieżach miasta. Wśród granic naszej niepewnej wolności patrzę z góry na mrowie wojsk. Słucham ich dźwięków piszczałek, barbarzyńskich wrzasków. To prawdy niepojęte, że miasto jeszcze się broni. Oblężenie trwa, kurwa, w Gdańsku śpiewa. Oblężenie trwa długo, wrogowie muszą się zmieniać. Nic ich nie łączy poza pragnieniem naszej zagłady. Gdy jedne hordy odchodzą natychmiast, zjawiają się inne. Goci, Szwedzi, Tatarzy, pisowcy, kultury, kości przemienia pańskiego, kto ich policzy. Kolory sztandarów zmieniają się jak las na horyzoncie, od delikatnej ptasiej żółci na wiosnę, przez zieleń czerwień do zimowej czerni. Dziękuję.
cmentarze rosną, maleje liczba obrońców. Ale obrona trwa i będzie trwała do końca. I jeśli miasto padnie, a ocaleje jeden, on będzie już miasto w sobie po drogach wyznania. Najgorszą ze wszystkich twarz zdrady. I tylko sny nasze nie zostały upokorzone. I tylko sny nasze nie zostały upokorzone. I tylko sny nasze nie zostały upokorzone. Jebać pis! Ludzie, wstańcie teraz.